Mavı bayraq, Qırım hanlarınıñ altın tamğası şeklinde milliy tuğra ve milliy gimn, bular birinci Qırımtatar Milliy Qurultaynıñ 100 yıllığı hatıra kapiginde tasvir etilgen. Çıqışı qırımtatar halqnıñ tarihında olğan müim vaqia, 1917 senesi noyabr ayında keçirilgen birinci Qurultayğa bağışlanğan. O vaqıt Qırım sakinleriniñ millet mensüpligine baqmadan aq musaviyligini tanığan Qırım Halq Cumhuriyetiniñ Esas qanunı qabul etildi. Bunıñ ile Anayasa qadınlarnıñ teñligini belgiley ve demokratik serbestlikni ilân ete edi. Aqça müzeyinde kapikni Ukraina Milliy bankı taqdim etti. Nominalı, beş grivna, cemi 35 biñ dane kapik. Same скликання Qurultayı, ті документи, Aynı Qurultaynıñ çağırıluvı, qabul etken vesiqalar, Qurultaynıñ qabul etken qararları, qanunlarnıñ emiyeti muazzam edi. Qırımnı qaytarmamız, qırımtatar muhtariyetini pekitmemiz içün büyük bir isse olacaq.